Che ha messo di tempo? Treviso si è riportato in vantaggio col numero 5 Balzan.